Sangenek-sangenek bacakak, sangenek-sangenek mandongkak, sangenek-sangenek manggabak. Den pandai den, den talak tigo ko kini ko. Den talak tujuah. Tujuah jo, iyo. Tu di ma tak ado peleh. Pokoknyo den talak ko sarumpun batuang. Astagfirullahalazim. Ndeh, mandeh. Allah memang menghalalkan kato-kato talak, tapi marah Tuhan. Perbuatan halal yang dimarah oleh Allah adalah kato-kato talak. A sabab e ko, karano ndak qurrata a'yunin. Karano ndak pandai mambuek nan diridoi oleh Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Alhamdulillah, samo-samo kito muliakan para guru-guru kito. Alhamdulillah, ambo caliak malam kini samo berhadir di tengah-tengah kito. Salanjutnyo, kakak ambo yang tidak asing lagi bagi kito, beliau adalah Ungku sebagai, atau ambo ndak langsuang nyabuik namo e, tapi ndak asing di kito, yaitu sebagai anggota DPRD Kabupaten Padang Pariaman. Salanjutnyo, kakak ambo Ajo Haji atau Pak Haji sebagai wali nagari Koto Baru yang sangat ambo banggakan. Ambo yakin dan percaya, seluruh wali nagari se-Kabupaten Padang Pariaman pasti menginginkan masyarakatnyo selalu di jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi malam ini, khusus dan istimewa kapado kakak ambo, Zul Handayani. Sia namo? Sia namo Pak Wali? Zulfitri yang ni apo? Kemana tu tukar, eh? Rancak tu namo ai, Pak Haji, tukar Zulfitri yang ni, eh. Itu dia ni, itu manusia tu. Alhamdulillah, ambo kenal dengan Bapak Wali Nagari, ado Wali Nagari Batu Basa, Azwar Madin Haji, ado Wali Nagari Edi Kosasi, ado Wali Nagari Sungai, ado Wali Nagari Koto Gadang, Batu Gadang, ado Wali Nagari, ado Wali Nagari, banyak-banyak. Tapi Bapak Ibu, malam kini khusus dan istimewa, ambo simak dari panyampaian satiok sambutan, isinyo hanyo satu, mambawa masyarakatnyo kapado jalan yang diridhoi Allah. Tando itu ko, urang ndak ado tahu mambuek wirid umum ko dah babaliak. Tapi di Koto Baru, wirid ampek baleh yang dilaksanakan satiok bulannyo di hari nan ka-14 atau 15 pertengahan bulan. Nyatanya, ambo simak tadi, iko perdana sajak isu corona. Iyo, batua. Iyo, iko partamo tadi, Pak. Iyo, iyo. Tarakhir ambo dulu. Ini ambo dulu mulai, yo. Iyo, santai. Bukan ambo manjo dari awak, indak. Ndak ado isi yang lain terbesit di ati urang. Cuma fakta dan kenyataan. Sabab partamo-tamo tu kan banyak sangaik oto, banyak kuih. Ini oto banyak kuih tu lah, boleh. Bahasa dari ini, oh, tambah. Mudah-mudahan Pak Wali kita doakan bersama-sama, bulan depan kita lebih ramai lagi. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Selanjutnya seluruh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda dan pemudi, urang sumando samo sakali, umumnyo seluruh kito yang berhadir malam hari ini. Kalau kini perdana, mako ambo perdana lo setelah isu corona, mambawa urang siko basyukur ka Tuhan. Maaf, Ibu. Lai takana jo dek awak Tuhan lai? Yo bana lah ko. Cubo uji. Uji lo. Nyo diuji. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah. Wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Ujiannyo, baa raso parasaan awak manyabuik kalimah itu? Sama-sama rusuah, sakik ati. Baa inyo jawabannyo? Lai sanang hati manyabuik namo Tuhan, takbir, tahmid, tahlil tadi? Lai sanang hati? Mantap, itu tando kito masih nurut kapado Allah. Ambo berlinang air matanyo. Wakatu itu, dengan izin Allah, kami menginjakkan Saudi Arabi dari Madinah manuju Makkah. Ambo pimpin seluruh saoto tu 46 isi. Ambo pimpin dengan itu, ndeh, bernetes air mata. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Ndak jo manjo, Bu. Dengan perasaan dekatnyo kapado Allah dan dekatnyo kapado Rasulullah. Sudah tu, kito sering bertakbir dan bertahlil. Kini lah lulus awak ujian, iyo lai takana dek awak Tuhan mah. Ciek lai ujian e. Mari kito bersyukur kapado Allah dengan mengucapkan kalimah, Alhamdulillahirabbil. Sia nan indak sato, lah ditulih dek malaikat tando indak sato basyukur. Cameh deh. Awak tu sato deh tu, lah dia. Bersyukur kita dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Dan bersalawat kito kapado arwah junjungan kito, Sayyidina Mustafa Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhurina wa maulana Muhammad. Dak ado siko. Lah habis. Habis. Biaso e, kalau lai ado cinto ka Nabi, manggaruang. Tapi siko lah terlena, inyo lah takajuik dek HP, inyo lah terkontaminasi dek kano Android, dak takana deh. Mungkin yakin ambo ko ndak sato lo sumbayang tarawih ari ko sabagian. Yakin ambo ko ndak bak kok mancilebe aniang deh. Nyo kalau ndak biaso tu yo model tu. Allahumma shalli ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa sayyidina wa maulana Muhammad. Apa kali tu lagi? Tapi alhamdulillah, dah bisa. Oke. Pandahuluan kato mungkin kami cukupkan sedemikian saja. Salam kapado seluruh masyarakat Minangkabau, khususnyo Pariaman di mana saja Anda berada. Mungkin melalui YouTube, mungkin secara langsung namanya apa, mungkin dari apapun Anda menyaksikan ambo di mana saja berada, Nusa Tenggara Barat, Medan, Sulawesi, Batam, Malaysia, Singapura sekalipun, dan di mana saja Anda berada, ambo salam dengan salam keselamatan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal. Baiklah, hari ini perdana kita melaksanakan wirid mada Quran nan dibaco tadi dek mama tadi. Kato baliau, "Ya ayyuhallazina amanu, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Lai tadanga dek awak? Sadang deh, tu lah tadanga. Anu, talingo awak. Apo lah talingo awak sadang deh tu pakai mic? Lai tadanga. Lai mangarati awak? Tadanga lai mangarati? Ah, iko bana tujuannyo ulama, iko bana tujuannyo anggota DPR, tujuannyo wali nagari, tujuannyo kito maadokan wirid ampek baleh. Wirid ampek baleh ko jo sa-Indonesia ne, di siko ko ado wirid ampek baleh. Ambo batanyo-tanyo, apo lah wirid ampek baleh ko? Cuma ko ampek baleh suko gai, ko ampek baleh suku gai, ko ampek baleh ribu gai, pokoknyo ampek baleh aja. Kiro e batanyo nah ka Pak Wali duduak jo kapado Ungku Nurdin, kecek e wirid ampek baleh ko dilaksanakan satiok ari ka ampek baleh. Liek buah takana minggu bulan katigo tu. Sampai di bara wirid ampek baleh ko, saminggu, sabulan. Kok ado lo ampek baleh saminggu tu tele. Ampek baleh ni sabulan tu aja. Nah, kini kita bahas. Kita cari ayat, kita cari isi. Lah jaleh kita ayat, lah jaleh kita isi. Tingga lai mengamalkan. Amalkanlah Al-Quran, jadikanlah pedoman. Biarkan orang benci, asalkan Tuhan sayang. Teng. Lai tadanga lo tu dia dah. Dia jauh nyo deh. Oi, dunsanak ambo nan ma nan lai mangikuti. Ambo kadang-kadang mangaji ko beko, sanang lo timbul urang kalau lai mangarati. Dan dulu kawan ko mangaji bantuak-bantuak nan sato e. Dicicibuak ambiak wan lapau nyo. Tu lah doh repeh kaji tu. Lapau tu lah sambil minta-minta. Agak jugo tu. Ado lo kawan. Ungku tu hanyo mangaji ka tiang awak, karajo awak ka awak. Dan bini dia kan ado antaan ka surau tadi. Ado lo mako bini dia, dia naik ungku sakali sabulan. Sakali sabulan dia antaan. Ah, tu dah lah. Awak tu, ado beko dia tunggu ni lah, bau. Kan dah bau tu dah. Kau ka surau, waden ka lapau. Abih kau pulang surau, lalu ka lapau. Jangan pai di tunggu tu, ya. La ilaha illallah. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Caliak. Allah berfirman, "Wahai seluruh orang-orang Kota Baru," tu makna ya ayyuhallazina amanu di siko. Wahai seluruh masyarakat kanagarian Koto Baru, Kabupaten Padang Pariaman, kecek Allah. Berarti kan awak diimbau tu dah. Tu masuak urang nan indak tibo tu, bro. Ah, tu ka makna e? Tu ka makna e? Wahai sagalo urang Koto Nagari, Koto Baru, Kabupaten Padang Pariaman, nan tibo di surau. Kalau tadi kan sagalo Ah, bialah awak je lah. Sagalo urang Koto Baru nan tibo di Musajik Raya. Musajik Raya namo lah? Musajik Rayo Koto Baru, Lubuak Taro, Jambatan Lubuak Taro. Nan rancak sangaik. Ado dihadiahkan Tuhan. Ittaqullah. Takuiklah, bertakwalah kapado Allah. Takuiklah kapado Allah. Ittaqullah. Bertakwalah kapado Allah. Baa kiro-kiro tu? Nan manyuruahan Tuhan. Nan manjadian awak sia raso e deh. Kadang-kadang lo baduo nan sadar punyo. Sia raso e manjadian. Baa raso e sado e laki-laki badoso lah ado awak. Sia madoan? Sia madoan? Patuik ndak kiro-kiro awak disuruah dek Tuhan? Ah, tu guru memang kuah mau tanyo. Atau ni kalau mangaji lewat laki sangah sabaleh. Baru lah anak mudo-mudo tu. Ndak ada, ni kalau mangaji laki jam 11. Ni kalau mangaji lewat laki jam 12. Ni kalau mangaji lewat laki jam 1. Ni kalau mangaji lewat laki jam 2. Ayo, masuk, eh. Ni kalau mangaji lewat laki jam 3. Dia mau indak. Mangaji lewat laki. Bisa naik. Ya, bunda lah. Mobilnya sabalik. Kalau benar, maka lah jago di sana, ambo sadar, lah tabuka ijab Allah, lah tabuka anda ambo kembali. Barana kasantian kaji dibaco imam bagaso kapalo kudo, bila tabuka pintu hati dia. Jan dia baco. Ndak ka masuak aja lah. Ittaqullah. Takuiklah kapado Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan mati sebelum muslim. Sebelum Islam kaji ko lah nan katigo mambaco ayat ko. Tapi Bapak Ibu, kini khusus dan istimewa. Bagaimana kito bisa bertakwa dan bagaimana kito bisa mati setelah Islam sempurna? Kembali kito kapado pintak kito ka Tuhan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa qina azabannar. Amin ya rabbal. Wahai Tuhan. Rabbana, wahai Tuhan kami. Ini tantu lewat Tuhan. Nah, tu buka. Wahai Tuhan Allah, tolong agiah kami kebahagiaan. Tolong agiah kami kesejahteraan. Tolong agiah kami keselamatan di dunia dan di akhirat. Dan puncaknya, tolong paliharo diri kami daripado azab besar, azab api narako. Nah, elok ni, eh. Kalau kiro-kiro sabanyak tu dunsanak ambo, lai ado awak nan ingin masuak sarugo? Santiang lah juga. Iya. Yo, bana lai ingin awak masuak sarugo? Mudah. Tu cari rumusnyo malam kini. Sia dapek rumusnyo, buliah pulang. Kau dapek dek rumusnyo tak? Tunggu pulang, baa ji leh. Rumus masuak sarugo tu pakai kali-kali, ya. Pakai itung-itungan. Ndak pitih lah. Baa itung-itungan ko? Awak manusia dijadikan Allah ingin masuak, awak harus tahu dulu, sia mambuek sarugo tu. Satu rumus itu. Nan kaduo, awak harus tahu dulu, sia nan ka bisa mamasuakan ka sarugo tu. Nah, nan kaampek, awak harus tahu lo, Bapak Ibu. Bara? Limo? Oh, duo. Ha, nan katigo, eh. Lah, nan katigo, awak lah tahu lo, apo nak kunci, ah, lah bagus, Pak. Awak lai tahu urang tukang buek sarugo tu? Allah. Awak lai lo tahu urang nan ka mamasuakan ka sarugo tu? Allah. Tapi awak ndak tahu nak kunci e doh. Bisa masuak? Nah, yo dibukak kunci, yo Ungku Saliah dituruikan. Ungku Saliah kalau ka manga-manga je awak je, eh. Yo, kayak ko dapek satu awak. Nan sabalik ko dapek satu. Kalau di ambo, maaf, ambo basalisiah jo Ungku Saliah 4 tahun. Nyo maningga tahun 74, kaba ka wali. Ambo lahia tahun 78. Inyo maningga 74. 74 maningga tu. Ambo lahia je 78. Bara tahun salisiah tu? Itulah jauah buah naik tu lah. Tapi masih didanga anak cucu. Ambo ko kalau jo adaik ka wali sumando Ungku Saliah. Sabab istri ambo tu, Rahmaniati nan di Facebook tu, itu adalah urang Sakumbang. Mandiang ko nyo Ungku Saliah kan Sakumbang suku dak? Ungku Saliah nan santiang tu apo Allah? Ulang baliak, Ungku Saliah nan santiang apo Allah? Ah, jadi kecek lo siliak kalau ado foto inyiak Ungku Saliah di rumah urang, bagaleh nasi di Malaysia, di Jakarta, di Medan, apalagi di Pekanbaru, di Padang, di Pariaman, di mana saja orang Minang manggaleh nasi, umumnya kebanyakan 80% ado foto inyiak Ungku, jo rumah-rumah ambo adalah bangun ko manggaleh nasi, baru ado lo foto gaek ko rumah Ungku Parewa, kecek. Indak, iko ko adalah mintuo di ambo, cek. Baa tu, sabab rupo e Sikumbang. Lah, hati-hati, eh. Jadi kecek Ungku Saliah santiang bana dak? Nan santiang hanyo la ilaha. Ah, dek ka kiramaik diagiah Allah, mako urang takicuah. Lah disambah, eh. Kecek Ungku Saliah tu santiang, sagalo macam. Siriak jadi lah. Eh, lah, tinggalkan masalah ini, Ungku Saliah. Kito kambali ka kaji kito baliak. Kito tadi ingin masuak sarugo, suai apo masuak narako? Pantangnyo cieknyo deh, jan dikapling. Ko siang tu ko lah ka Makah masuak sarugo, ah. Ko bantuak-bantuak, eh, ko bantuak inyo punyo sarugo bantuak, eh. Tu tanyo tu, baa kok tahu urang-urang punyo sarugo tu. Tu kato cubo lah, eh. Tu baa je tahu. Kunci nan partamo, eh, awak harus tahu sia nan mambuek, jawabannyo Allahu Akbar. Nan kaduo, awak harus tahu sia nan bisa mamasuakan ka sarugo, jawabannyo Allahu Akbar. Nan tarakhir, apo kunci sarugo? Kok nak barek deh, ha? Andeh ko lah tantu dulu kunci sarugo deh, Pak. Kini ko nyo lah lupo. Ha, tu mangko alun mati lai. Tapi tadi, "Wa la tamutunna illa wa antum mati. Ah, ini hebatnyo, Bapak Ibu. Kaji awak, kalau itu nan ka dimukasuik, ambo tanyo ciek. Awak je, dek, masuak sarugo. sarugo ko apo dunsanak kaluarga awak, kan? Pulai wak baa dek wak nyo masuak sarugo sanak ko? Nyo bini ciek lai. Oh, bantu yang ada dua lah. Kalau lu nggak ada, masuak sarugo. Nyo bini ciek lai, mati lu. Eh, Bu, belajarlah ikhlas, Bu. Kalau suami awak lai agak kayo, pensiun lah malimo, ladang sawit di Pasaman alah bahetar-hetar, oto lah mewah, anak awak lah kawin sarolahe, samantaro suami tu masih gagah dan kuat, apo salah kito usulkan supayo nyo bisa nikah jo si Dewi nan lakinyo maningga patang ko? Kok baitu, baik, baik. Takana dek awak. Ado lah pasti. Pitih masih banyak. Awak lah tuo, ha. Ado masih kuat. Kok baitu, baik, baik. Tu mah ado dek urang tu juo bunyi kaba, dari sabalah tu, nah. Namonyo Ayu Ting Ting. Laki e maningga, anak e surang namonyo. Nikah jo Tino baa nyo. Kiro-kiro suami awak tadi amuah kiro bela. Bapak tahu, ah. Lun tantu lo, au kami nak amuah. Tapi ndak akan pernah terjadi, kono. Siapa, kata siapa? Kata siapa? Inilah kunci surga bagi perempuan. Apa itu? Redo suami. Ni cayo, ah. Tu kan kuat cayo dah. Bapak ni, Pak Wali tahu, eh. Nyo samo warga, eh. Ndak tatarimo, eh, itu. Tadi kayak gitu, ya. Ndak usah itu, ndak usah nyo babini ciek lai, payah lah. Kini kaji ko, lai bisa awak mambuek ridho suami? Kalau cak boy bangun dia ngerti. Lai bisa awak suami wak tu wak buek sayang ka awak? Lai pandai awak mambuek sayang ka awak? Tuan yang jawab lai dak? Ah, tu redo, eh. Tapi kok awaknyo pulang jam 11, awak dicaliak e bantuak si Jundai. Ambo dak tahu tantu namo si Jundai, mano, Mak? Bo, bo, kita dengar, bo. Gambuik karitiang manyirangah kateh tu. Ah, gigi hijau tu. Ah, mato hitam putiah, ah. Tibo rumah manggigi agak budaya tatilantang lah tu. Bisuak ka tibo lalu salapau aja. Bana pulang dah, takuik patang dah, takajuik dah. Ini tu bantuak antu je. Tapi cubo cari lai lah. Lah, jawabannyo, kalau kito mangaji malam kini, kito pengen selamat dunia akhirat, kito pengen masuk surga. Ambo batanyo, ingin ndak awak, keluarga awak, anak awak, suami awak, minantu awak, urang kampuang awak, keluarga besar awak, ingin ndak awak inyo samo-samo salamaik dek awak, dari dunia sampai akhirat? Lai ingin awak? Oi, lai ingin awak? Mari kito bahas. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Liek tadanga-danga doa tu, doa tu. Ko dah ka dibahas kini ko. Ndak ado bana tina dah ka dibahas kini ko. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Amin, amin, ya rabbal. Amin. Ya Allah, ya Tuhan, hab lana. Kalau Rabbana atina, atina maknanyo datangkan ajo. Tapi kalau hab lana, agiahan, hibahkan. Salah satu namo Tuhan, Wahhab. Ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab. Caliak dalam kitab Mumbah Usul Hikmah angku. Hikmah mambaco kalimah Ya Wahhab, 40,000 fastajabta li Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa najjini minal ghammi wa anjaitahu innaka la tukhliful mi'ad, akan Allah ibahkan sagalo razaki ka awak. Jan heran awak, kalau Tuhan maagiah ungku rajaki kadang-kadang agak banyak pado awak. Contoh, awak mau, Bu, lai ado bapetih ka surau? Tu cameh je awak. Lai ado bapetih ka masajik? Ah, jan dilihat tu ungku dah. Sabab awak bapetih ibu-ibu sorang. Ndak tu ungku tu. Tu ani ko ni. Inti dapek ka masajik ko awak untuak sadakah, wakaf, infak, kebutuhan dalam masajik. Ah, tinggalkan itu, jurusan kaji wak, yaitunyo Rabbana hab lana min azwajina. Wahai Tuhan, tolonglah agiahku, ibahkan ka aku aku, toyongan ka aku, barikan ka aku, ya Allah, ibahkan. Apa itu? Azwaj, zaujah. Kalau bagi laki, azwajina ko artinyo adalah istri. Kalau bagi padusi, kalau urang padusi mandoa, "Rabbana hab lana min azwajina," wahai Tuhan, agiahan ka ambo, ya Allah, suami. Azwajina. Kalau urang padusi, agiahkan ambo suami. Kalau urang laki-laki, agiah ambo istri. Ya, mantap. Kalau ngarti saudara, ulang baliak. Kalau urang padusi baco doa tadi, agiah ambo suami. Kalau urang laki-laki mandoa, agiah ambo istri. Lah paham? Aku lah layu dulu ni. Kau ni jam 8 bah aja. Apo? Lain duo, kau mangan, murah tiap kau lekas kau. Kau batu kau dah takana. Yo lagi duit kau dapat tapi duit ya, mangatek sendek. Aku yo cari tahu. Baru saudara katakan, tuak nama saudara. Iyo ka disudahan kaji ko. Iyo ingin wak basamo-samo salamaik ko. Iyo ingin basamo-samo jo keluarga masuak surga ko. Mano ko pandai kaji, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wahai Tuhan, berilah aku pasangan hidup, dan berilah aku anak cucu, zuriati. Mano anak cucu, Pak, Ibu, adik-adik pemuda? Zuriati, ado namo urang Zuriati? Iyo, bana. Amak nai anak cucuku. Zuriati. Iyo, neh, ti toku nah. Zuriat, anak keturunanku. Anu mintak ka Tuhan suami, anu mintak ka Tuhan anak cucu. Anak cucu nah, qurrata a'yunin. Qurratan bahasa itu tu. Ya. Qurratan. Qurrata, qurratan. Qurratan. Ilang lah tas anu. Ndak usah lah. Ini saja lah, saja konsen. Lah, anak itu, agiah ambo keturunan yang manyanangkan, manyajuakkan pandangan mato. Ambo kasuik di andeh tu. Ondeh. Deh. Ambo kasuik di andeh tu. Diam je. Ado di rueh tadi tu PKB Honda. Nah, tu akibatnyo pandai tu, jan bangih ambo nak. Ambo dak ado bangih, ambo suko mancaliak urang mota sadang mangaji tu. Tu lo kok batanyo, kok dak suko ambo mancaliak, indak tu lo. Ambo sayang bana ka urang nan mota, urang mangecek sangaik sayang. Urang nan taratik ko dak sayang, dak dapek deh, nan mangecek itu ibo aja deh. Kau di rumah, ah, kaji Ungku Mamat Arif, wah, ndak itu ado kawan mota je, kau. Dan kan itu, kau pulang, ayah, anak itu, kau kan lagi. Alah, ka pulang malam kau dek kau, ado ungku tibo, ado dia pulang doh, ya. Itu dah jadi kau lagi saleh. Allah ya, deh, tak kosong pulang deh, lagu ya. Lah, agiah aku keturunan nan manyanangkan mato. Qurrata a'yun, sanang mato mamandang, lasuah ati maliek. mati anak cucu eto. Ancak tu ko, ancak bibia asam sauleh, pipih pamuah di layang. Ane tu, kulik kuniang warno pingai, bak udang kapalang panggang, bak tabu dalam ilalang. Pajalanan e si Rajo Lalai pado ka muko suruik nan labiah, alu tapijak patumpuang patah tigo, sabuik tapijak indak mati. Ka ateh mambayang hijau, ka bawah mambayang kuniang. Ah, tu gawe. Apakah lasuang pipih talatak di pipih e duo? Gigi e diasah dek malaikat. Ako linggih buah roh ulih punai, sagalo cukuik lah. Gigi tanggiang, punggue tongeng. Baa bantuak itu, tu tiak tarati tu lah. Jadi, apo mukasuik qurrata a'yunin, qurrata a'yunin bukan rupo nan rancak, bukan bantuak nan santiang, bukan cilalek nan gadang, bukan bibia nan asam duo uleh. Siko bibia asam sauleh, asam duo uleh. Kalau asam sauleh, buruak sangaik urang e. Ciek je bibia dia. Di ateh ado bibia lah. Ah, oke lah, iyo cari dia, apo dah asam bibia. Ciek sauleh di ateh, sauleh di bawah. Ah, tu cak. Tapi kok sauleh je? Ni cak tu elok. Tuka sagalo ni. Jadi sabuik asam sauleh lah, asam duo uleh. Nah, nan ka dikaji, qurrata a'yunin, tujuan mula masyarakat Koto Baru ko manjadi masyarakat qurrata a'yunin e tu. Zurriyati, zurriyati qurrata a'yunin. Jadi anak-anak cucu manjadi keturunan, manjadi masyarakat yang qurrata a'yunin. Mano nan qurrata a'yunin ko tu? Nyo kaji duo ko wajar untuak imam haji ko lai. Qurrata a'yunin artinyo yang manyanangkan batin maliek. Bagiah contoh dulu, teh. Dikatambahkan dengan siko contoh yang paling murah tu. Awak baminantu duo. Kaduo-duo e urang minantu awak tu. Yo tu urang, apo lo minantu awak leh? Ado urang siko minantu e indak urang. Dak sabuik kampuang tu lah. Namo dak sabuik lah. Ado kiro namo, namo nan partamo Piak Lunau. Ibo Piak Lunau ko di rumah awak, minantu awak nan partamo, la ilaha illallah nan kibaco. Bibia ko bapak ibu tabae ampek dapo. Sainggo mangecek dak bisa lah. Baju e sampiknyo, tapi maha lo tu. Awak baju asa nan lapang, dak maha, ko dak sampik, sainggo e dak dapek nak kali baju sampik, kurang lo tu. Kalau manjujuang ko e, nampak ati bakau anduang siko, Pak. Takapik siko. Astagfirullahalazim. Baciladian saro alah e. Tibo di rumah mintuo bapak ibu, ndak bara ka gadang ati tu. Ameh banyak, baju maha, postur tubuah sabana bantuak gitar, oh. Gitar cecak apo? Gitar Koto Baru. Ha, gitar Spanyol. Kecek awak, kecek ko dek ka sanang ayah jo ibu e, macam mintuo e. Kiro e baru tibo di ataan pambawaan samareh. La ilaha illallah. Nan mintuo, ayah dek laki tadi nan punyo umah, jo ibu e, la ilaha illallah. Bantuak ubilih nampak di e tadi. Ko ndak qurrata a'yunin ko dah. Ndak sanang batin mintuo awak macam dia. Di siko ado lo lintah gadang duo. Iyo bantuak lintah tangah dopo kafe lo siko. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Ini keturunan, keturunan ubilih. Tu mangko ndak sanang ulama yang tadi ka muka masyarakat ko mancaliak pakaian. Ko kini sabanyak ko 200 urang labiah awak tu ka surau, ado nan bapakaian model tu ka surau kini? Ambo agiah jalan kalua, eh. Buliah, pakailah nan sampik-sampik tu. Walau baju adiak awak nan umua 3 bulan tu lah kek-kek. Kan ado tu labiah lah baju adiak awak umua 3 bulan dipasampik. Ini amal lah tu ya lu. Lakek alah, tapi jan nampak dek urang. Ha, yo tu. Lai sadar tak? Awak urang. Baa caro itu mukasuik ko? Kalau itu pakaian ka dilakekan, baganti jadi. Baa tu bangih urang siko ka ambo tu lah. Ado nan bangih ka ambo? Nan bangih tu itu karajo tu. Tapi alhamdulillah, nagari Koto Baru, Bapak Ibu, tujuah koto masih mamakai norma adat Minangkabau, raso jo pareso. Kalau ka rumah mintuo iko baju ndak etis ko. Manga ka rumah mintuo ko? Ambo ko di jabatan buak tando je nampak ciciak ambo jajok ambo caliak. Tapi baa dek sasakali nampak dicaliak juo. Jadi lalu awak ado tigo nampak awak sinan. Tigo je, mungkin beko kami pulang lah pai ko. Yo, kan jabatan buak tando tu kan. Kebanggaan kito dari Koto Baru ko, tampek rekreasi yang gratis, mambayia mai ko. Gratis. Tu preman-preman kahebatannyo, tampek rekreasi gratis. Anu kan dibalinyo, salai bulek, iyo bayia. Oh, lah bamain kami tu di Banjar Nugaro, salai bulek, padam je lah. Di bos ko tu gratis lo, makan minum santiang, ha, lah. Tapi masuak jo batano-batano, rekreasi, silahkan. Tapi kok ingin awak mambali salai bulek, balilah salai bulek urang kampuang kami. Balilah, oh, gaki urang kampuang kami, balilah sate urang kampuang kami. Itu tu nan kami arok, kampuang kami ramai dan mulia. Tapi hati-hati, jaga, iko Sungai Sayuang tu gunuang, jago pakaian kami. Di siko urang baradat, di siko urang Islami, di siko urang mamakai raso jo pareso. Hebat kaji kini, Bapak Ibu, ha. Iko namonyo ndak do doa tadi barakaik tu dah. Baa mangko sasamak urang mancaliak. Sadangkan mintuo je sakik utak mancaliak pakaian. Baa tujuan mangko baju singong kondeh ni tahu dek? Galangnyo di siko ko 30 incek. Kok dipakai baju dalam, dari ma nampak galang? Di siko ado anu tunciak, ha, kala anu tu. Anu buai siko tu. Apo? Kala baruak apo? Lontin kuniang gadang tu, ah. Kala bajilbab. Tu ndak nampak dah. Ah, di siko ado lo satangah kilo. Ya, siko iyolah. Kadang-kadang kini lah mandi urang dia lah siko lo dicucuak, ya. Baa lah ka raso iko dicucuak katiko, eh? Ah, la ilaha illallah. Ini, Bapak Ibu yang menghormati, tidak sesuai dengan norma agama, tidak sesuai dengan norma adat, dan tidak sesuai dengan Allah, dan tidak sesuai dengan Rasulullah, dan tidak sesuai dengan ulama. Atiullah wa atiur Rasul wa ulil amri minkum. Jujuanglah titah Allah, jujuanglah titah Nabi, jujuanglah titah guru. Jadi, ma nan qurrata a'yunin tu, tu kito bandiangan. Paja tadi lah mati dek maha, lah mati dek rancak, lah mati dek santiang, pakaian jo lipstik e, jajok urang mancaliak, ndak qurratan. Tatapi ado minantu e ciek lai, baju e lai lo nan sampik tu dipakai sarolah e, tapi dilampok e jo gamis di lua. Gamis ko turun dah, baju lapang tu, ah. Yo bana santiang bantuak e. Bersinar jilbabmu di setiap, di sepanjang jalan aku lihat kamu bersinar jilbabmu. Iyo ado lagu itu. Di perbandingan antaro urang nan ancak pado urang bantuak dunia, dengan urang ancak pado agamo, nan cukuik lengkap pakaian mukena, nan barasiah pakai jilbab, dan barasiah pakaian sampai ka bawah sasuai dengan Islami, mako sanang ati mintuo e. Kalau tadi, sakabak mintuo e ndak pai. Salina lah, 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 pai, ya, sasamo, ati mancaliak e, je, je. Pangaluik lo kiro banyak. Ah, kiro-kiro urang nan encak pakaiannyo tadi tu, ah. Ah, kecek ayah mintuo. Kama ko, Piak? Pulang wak dulu nyo, Bang. Emang alah kena pulang, ndak bamalam wae ko siko dulu. Kiro-kiro sanang hati mintuo itu apo sakik? Oi, sanang hati itu apo sakik? Kalau pakai jilbab siap, tingkah laku hebat, inyo sholat dan menghormati suaminya, menghargai mertuanya dengan pakaian badannya suami, mako sampai-sampai angkek jadi tuo, mangalo ko lagi nak pulang, Piak. Siko ge lah bamalam dulu gak samalam. Ambo lapeh tagak ambo jo cucu ambo lai. Ini namonyo qurrata a'yunin. Itu baru rumah mintuo. Apalagi beko di dalam korong jo labiah gadang skop iko, Pak. Di korong jo kampuang, baiak pemuda adiak-adiak ambo, baiak pemudi, ataupun urang sumando, ataupun pusako, siapapun dan apapun titel Anda, yang qurrata a'yunin, maknanyo lah bisa menampilkan pekerjaan-pekerjaan yang diridhoi oleh Allahu la ilaha. Cubo batanyo ambo ciek andeh. Cubo simak tanyo ciek, Pak. Kiro-kiro kalau awak nan ndak sesuatu, kalau ndak sato Tuhan, lai bisa ka ati tajadi? Awak nan ndak sumbayang, ndak sato Tuhan, lai talok dek awak sumbayang? Awak nan ndak malakekan baju nan gancak, ndak sato Tuhan, lai amuah tajadi? Awak nan ndak baranak, ndak sato Tuhan, lai amuah? Ado ndak sato Tuhan baranak, ado nyo ko. Batua nanti Tuhan ado sato Tuhan ciek lahan ko. Astagfirullah. Iko urang nan indak tahu, Bapak Ibu, yo. Kan pulai dah nyo ko. Mau batangguang pulai, wan pulang-pulang 3 tahun, kuat taruih yo anaknyo. La ilaha illallah, urang iko. Iko nan kaluar daripado ketakwaan tadi kato di awal tadi. Iko nan kaluar daripado harapan Allah, nan kaluar daripado harapan Rasulullah, nan kaluar daripado harapan ulama. Mako terjadilah kerancuan, mako terjadilah kapesong-pesongan. Pesong lah bahaso kampuang ajo. Urang pesong, pesong ko dah tu dah. Mandi apo lo pesong dah? Mandi dia, Pak. Pesong ko dah mandi lo. Tu apa? Oh, dah tu pesong lagi dah. Pesong lah. Ah, ko celek. Pesong ko mah, cek. Kalau laki-laki apo lo? Pesong urang lo, cek, ya, Pak. Ayolah, pesong urang. Ah, ini Bapak Ibu yang keluar daripada ini. Nah, kalau lah terjadi seperti ini, apa itu? Akan keluar kata-kata kotor, akan keluar pandangan-pandangan kotor, akan keluar hati-hati kotor. Namonyo suuzan, buruak sangko, dan akhirnyo nanti matinyo juo buruak. Badapan bu, rindapan ruak, buruak. Kalau ba date ba, ruak date ruak, ba. Samo tu je urang tu. Nan buruak amal, nan buruak sipaik, nan buruak kalakuan, samo bana jo ba date ba tadi tu. Sangenek-sangenek bacakak, sangenek-sangenek mandongkak, sangenek-sangenek manggabak. Dan panai, dan tak tigo ko kini ko. Dan tak tujuah. Tujuah jo, iyo. Tu di mano tak ado pelai. Pokoknyo talak kosong pun batuang. Astagfirullahalazim. Nde, mande. Allah memang menghalalkan kato-kato talak, tapi marah Tuhan. Perbuatan halal yang dimarah oleh Allah adalah kato-kato talak. Asa sabab ko, karano ndak qurrata a'yunin. Karano ndak pandai mambuek nan diridoi oleh Allah. Ado pajak, lah sudah ditalak bini tigo. Ado lo ko tukang anu, tukang nan ndak tantu jo kaji pekak. Tigo nan dibaco, ciek je Tuhan, eh. Amun tigo dibaco ciek je Tuhan, tu kama duo ilang, eh. Nyo dek bangih mampu tu, ka ditalak tigo. Iyo, bak ko ndak ko dek sayang mah, ka ditalak. Dulu tu nan mambuek urang masarakaik di kampuang ko rancu, Pak Wali. Ha, nyo lah talak tigo dek laki e. Ha, tibo padahal talak tigo tu ciek tu e. Baa tu nyo kan sakali tigo tu ciek tu e. Mangano ciek tu e. Duyan gado-gado tigo, agih ka tigo e. Tu cancap babaliak kato duo. Oh, tigo tu nyo baliak duo e. Alah tu je. Lah, ado urang jadi pamainan kecek-kecek talak. Ini hukum PK. Disabuik tigo, disabuik tujuah, disabuik 1000, disabuik 100. Nan jatuah e tetap tigo sah e. Baa kok tigo? Sabab itu batas talak. Bilo lah cukuik tigo kali, baiak sakali, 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 atau katigo-tigo e, tetap awak wajib. Mujua sabana urang padusi ko dapek talak tigo, Mon, deh. Baa mujua, mau jadah kan deh? Pasti dapek balaki ciek lai. Kalau ndak balaki ciek lai, ndak bisa pulang doh gulai awak ni. Awak ingin gulai awak tu pulang liak, ah, dapek anu. Ditalak jangan dipermainan. Sandiri itu tidak ada pendidikan, tidak ada keyakinan, tidak ada keimanan, tidak ada ketakwaan, dan talak. Wahai sanak-sanak, adik-adik, muda kawin bagai, hati-hati dengan perkataan ini. Jan beko murah-murah je, Bapak Ibu. Asa kok eko tongko. Karano jauahnyo dari takwa, karano jauahnyo dari Islam, artinyo karano jauahnyo dari ulama. Ulama di kampuang, Bapak Ibu, tapi inyo ndak amuah mandangakan kato-kato ulama, ndak amuah baibadah, ndak amuah ka surau, ndak amuah mangaji. Oleh sebab karena itu, ambo himbau seluruh masyarakat Koto Baru yang berhadir malam ini, pastikan kito bisa malakukan karajo-karajo nan diridoi oleh Allah Ta'ala. Murah ubek e neh, kalau ka manggabo, kalau ka sakik ati, kan a pasan guru kito? A pasan guru? Pernah inyo kiambang bapantun dulu. Indak buliah sulanda padi, sulanda gila nan babuku, dibala-bala dalam parau. Indak buliah kahandak ati, kahandak Allah nan balaku. Alah takadia sajak dahulu. Kali tahu dek mukasuik tu nyo. Ni ndak paralu manggabo, ndak paralu sakik ati, ndak paralu maloyo kalang. Baa tu Tuanku? Sabab kaputusan kaji lah dapek dek awak. Qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Kadar baiak dan kadar buruak datang dari la ilaha. Ulang baliak, la ilaha illallah. Maaf Bapak Ibu, karano kilek kaki ka kai, kilek baliuang lah ka kaki, karano kilek camin lah ka muko, karano kito ari lah laruik bana, ambo ambiak je kesimpulan lai. Beko tibo kotak di muko awak tu, lah tantu kaji awak lai doh. Ha, cak ambo sudah je lah kaji lai. Di kesimpulan kaji awak adalah, yang partamo sakali, tingkatkan keimanan dan ketakwaan kapado la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Nan kaduo, Bapak Ibu, jadikanlah permintaan kapado Allah jadi urang yang qurrata a'yunin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Amin aja ya. Amin ya rabbal alamin. Untuk mengakhiri pertemuan kita hari ini, mari kita bertakbir tahmid bersama. Bertahmid, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Semua, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Cukup. Sedemikianlah nan bisa ambo sampaikan. Banyak maaf dunsanak, para guru-guru, para pemuka masyarakat. Maklumlah kalau kito dalam bicara banyak salah dan banyak sasek. Kalau salah, maminta maminta maaf, kalau badoso maminta